Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Halo sobat semua di mana saja berada apa kabarnya semoga selalu diberikan kesehatan dan kelancaran di setiap aktivitas kembali lagi di channel asal ternak dan di video terbaru kali ini saya akan mencoba untuk unboxing yaitu telur ayam sama Jepang yang sudah saya pesan dari toko online dan sekarang sudah datang baik kita langsung buka saja tujuan saya membeli telur ayam samo ini sebetulnya ada dua yang pertama saya memang suka dengan jenis ayam samo karena keunikannya dan yang kedua saya juga ingin membuktikan karena sudah sedikit juga orang yang berpendapat bahwa kalau membeli telur dari top online biasanya suka gagal dan sekarang saya ingin membuktikannya sendiri. Apakah telur ini bisa menetas? Apakah telur ini memang benar ayam samoa asli Jepang? Nanti akan saya update juga untuk perkembangannya. Karena rencananya telur ini akan saya tetaskan menggunakan mesin tetas. Dan nanti juga akan saya update untuk perkembangannya seperti di hari keempat dalam peserta apakah sore ini ada persil atau tidak sebetulnya untuk membeli ayam samu di daerah saya juga ada cuman karena jaraknya yang lumayan agak jauh dan saya juga sibuk kerja jadi belum ada waktu Baik ini dia sobat sudah kita lihat kalau dalamnya menggunakan sekam mungkin agar telurnya tidak pecah tapi saya juga tidak tahu kalau menggunakan sekam seperti ini apakah nantinya berpengaruh pada telur jadi dia ya telurnya dan di sini juga dilapisi dengan tisu. Oke, ini dia tampak besar sekali dan warnanya putih. Untuk harganya sendiri, kalau di toko online itu bermacam-macam ada yang mahal ada yang sedang dan yang murah juga banyak tergantung kitanya mau membeli dengan harga berapa kalau ini yang saya beli harganya di sedang-sedang saja tidak mahal dan tidak murah juga karena saya juga agak takut kalau misalkan membeli yang mahal nanti telurnya tidak bertas atau ayamnya bukan ayam sama asli jadi saya membeli yang sedang-sedang saja ini dia telurnya sebetulnya saya membeli 6 butir tapi karena satu pecah jadi tinggal 5 dan sekarang kita bandingkan dengan telur ayam biasa, siapa perbedaannya? Tadi lihat, memang kalau untuk ukuran sangat jauh berbeda, kalau telur ayam sama ini terlihat sangat besar. Walaupun saya juga belum tahu pasti, kalau ini ayam sama asli atau bukan. dan terlihat tampak mulus sekali putih dan bersih juga kita langsung masukkan saja ke dalam mesin tetas baik sobat mungkin itu saja di video kali ini dan nanti kalau misalkan saya ada waktu pasti saya akan Update juga untuk perkembangannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.